Tegwen dwi a heddiw dwi am dangos I chi sut I wneud y Welsh cakes gorau yn y byd. Nawr, dwi'n gwybod bod Welsh cakes bach yn controversial, rhai pobl yn meddwl bod yn bach yn sych, rhai pobl yn meddwl bod yn bach yn ddiflas. Wel, dwi gaddo I chi newch chi licio y rysait yma. Felly dyma'r cynhwysion ydych chi angen. 250 gram o blawd codi, 125 gram o fenyn, 125 gram o siwgr, 125 gram o sultanas. Nawr, mae'r sultanas yn lot gwell na raisins, just achos maen nhw efo bach mwy o sydd, just I helpu i'r pice bod yn llai sych yn y diwedd. Un wy. A hwn di'r secret ingredients, just pinch o ground cinnamon. Reit, so gen I bowlen fi fama a dwi just am rhoi y blawd, y menyn a'r siwgr mewn i'r bowlen. Ac efo'r menyn, dwi just am torri fo I cubes bach achos beth dyn ni am wneud yw rwbio y mixture ac mae lot haws I wneud pan mae'r menyn mewn darnau llai. So, cubes fatha y size yma. A dyn ni just angen mixio hwn nawr tan bod o fatha breadcrumbs. A mae hyn am cymryd eitha dipyn, ond mae'n werth o yn y diwedd. Felly be dwi'n neud I just rwbio hwn rhwng bawd a bysedd fi. Just I cael y texture fatha breadcrumbs a wedyn pan mae di cyrraedd y pwynt yna lle does dim menyn ar ôl, dyna sut dyn ni'n gwybod bod y cymysgedd yn barod am y step nesaf. Fi gennau muscles ar ôl hyn. Dyma be mae'n edrych fel ar ôl bod wrthi am rhyw 10 munud. Mae hwn yn berffaith a dwi nawr yn mynd I symud mlaen i'r step nesaf. Dwi nawr yn mynd I adio rhyw pinch bach o cinnamon. Dyma sy'n neud y pice y gorau yn fy marn I. Gewch chi roed gymaint mewn ydych chi isio. Dwi'n licio bach o cinnamon, felly dwi'n meddwl dyna faint dwi am roed mewn, a wedyn just cymysgu eto. Pam dwi'n gallu agor hwn? O, mae hwn yn ridiculous. Reit, dwi nawr wedi creu twll bach yng nghanol y mixture I gyd mwyn arllwys y sultanas I mewn. A wedyn ar ben hynna, peidiwch wneud hynna. Dwi am roed yr wy. Mam, os ti'n gwylio, dwi'n sori dwi wedi wneud mes yn y tŷ. Iawn, nawr beth dwi am wneud yw cymysgu hwnna I gyd at ei gilydd. Neith y cymysgedd edrych yn eitha sych am dipyn, ond wrth i'r menyn dechrau cynhesu, deith o pob dim at ei gilydd yn y diwedd. Chi'n gweld, mae o fatha, diom rili yn sticio at ei gilydd yn gyntaf, ond ar ôl bach o waith, neith o dod at ei gilydd. Bwysig I cadw symud fo fel di o ddim yn sticio i'r ochr hefyd. Be dyn ni am wneud nawr ydy coginio y pice. Nawr, hwn di'r darn mwyaf pwysig achos dyma di'r darn sy'n neud yn siŵr di'r pice ddim yn mynd yn sych. So, y tric yw, dych chi ddim angen coginio nhw am lot achos mae'r pan yn mynd I bod mor boeth, mae'r pice yn mynd I parhau I goginio ar ôl I chi gymryd nhw off y pan. Felly, dwi jyst am toddi chydig o menyn yn y microwave mwyn brwsio'r pan efo fo. Iawn, felly gennau bach o kitchen roll, dipio fo yn y menyn, a rwbio fo dros y pan.
deimlo'n fedal pan ydych chi'n cymryd nhw off, ond nid ydych caledu fyny. Ydych chi eisiau digon o liw ar y pices, dim byd gwaith na Welsh cake anemic na. Mae rhain gorffan nawr. Taste test. It's not byd well na picar a mae'n dda. Os ydych chi'n trio rysait yma, cofiwch tagio @dyfodol di yn eich lluniau.